Mi pintura favorita se llama Naturaleza muerta con pan y fruta. El artista es Diego Rivera. Él es de Guanajuato, México. Esta pintura es del estilo abstracto. El movimiento es cubista. Me gusta más esta pintura porque hay colores oscuros como negro y marrón y también hay colores vivos como anaranjado y amarillo. En el primer plano hay una mesa con muchas cosas como pan, fruta, tazas y floreros. En el fondo hay una puerta. Personas en esta pintura, solamente cosas del hogar. Los sentimientos que se reflejan en esta pintura son el caos y también la calma. El caos porque hay muchas cosas esparcidas sobre la mesa. La calma porque esta pintura es como se ve una mesa en muchas casas en la mañana. En el museo aprendí que todos los artistas pintaron por varias causas. Ahora puedo reconocer una obra del artista que escogí porque él pintó en un estilo diferente de todos los otros artistas y sus cuadros se destacan.